Segundu Komandante Komponente Navál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Kapitaun Fragata Guido Guterres da Silva, abertura formasaun sestu kursu ba membru fuzileiru hamutuk na'in 107. Serimónia abertura kursu ba membru husi Komponente Navál na'in 107 ne'e realiza iha Komponente Navál Hera, sesta-feira, loron 26 fulan Maiu, tinan 2023. Iha nia diskursu, segundu Komandante Komponente Navál, Kapitaun Fragata Guido Guterres da Silva, husu ba membru 107 ne'ebé tuir formasaun ne'e ho boa vontade. No segundu Komandante Komponente Navál ne'e espera sira na'in 107 ne'e sei susesu iha formasaun ne'e. Tanba ne'e, husu atu membru sira tenke esforsu an nafatin atu nune'e treinamentu ne'e bele la'o ho di'ak. Treinamentu ida-ne'e la fasil, maibé ho vontade tomak, konfia iha instrutór sira, ha'u esperansa katak sei susesu. Ne'e duni, dala ida tan, ha'u hakarak louva imi ne'ebé selesionadu ba tuir treinamentu ba Forsas Espesiais ne'e, ho boa vontade, ha'u hakarak kongratula no manifesta ha'u-nia parabéns ba imi, i boa sorte ba imi, no boa sorte ba Komponente Navál, boa sorte ba F-FDTL, no boa sorte ba ita hotu. Esforsu imi-nian ne'e hanesan esforsu komandante nian, esforsu instituisaun nian, esforsu F-FDTL nian, no esforsu ita hotu nian. Ne'e duni dala ida tan, no ha'u hakarak, ha'u louva no kongratula imi hotu nia boa vontade ne'ebé atu tuir treinamentu ba Forsas Espesiais ida-ne'e. Entretantu, membru husi Komponente Navál Fuzileiru na'in 107 ne'ebé tuir formasaun ne'e kompostu husi mane 105 no feto iha na'in rua de'it. No formasaun ne'e sei hala'o durante fulan haat nia laran. Reportajen Celeste de Jesus, Décio Mesquita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.